Abisa ba kithomo kuuma nteere cia Igembe South Gordon na Barire na atongeretie kiri wandi bwa Mitindene cukuru ya Mung'enti Primary Mitiji yonekete kuumania na utethio bwa sacco ya gwika muthithu niyo Transnational Sacco kiri murandi jwao jwa kwagirithia riera. Kuringana na murungamiri wa sacco iji niwe Isaac Musee, miti iji iria ni 2000 ni imwe ya miti milioni 1 iria bakubanga kwanda kagitene gaka ka mbura. Mbura ni kuura, na ni igita aritwa na arimu cukurune ya Mung'enti bajukitie kanya kau kwanda miti ya ginturete ya mikima na ingi iria bareteretwe ni Transnation Sacco. Kiri mubango jwao jwa gutigira bakwanda miti milioni 1 mburene iji, ta uria murungamiri wayo Isaac Musee agutwathira. Leo tumekuja hapa kuendeleza initiative. Tumeanzia kupanda miche 2000 na tunafurahi sababu kutoka uongozi wetu wa Kenya, even the worldwide, kuna shida ya global warming. Ours as a sacco is an environmental concern. Tukaamua kama Transnation tutapanda over 1 million seedlings, tukitake advantage ya hii mvua kubwa ya El Nino. Nawe Gondana Mbarire ari murungamiri wa kithomo gicione kii kia ubunge kia Igembe South, o amwe na mwarimu munene Misobo Julius Mathayo, bariuga imiti bagatuga mwanka ikure. Tucokerie nkatho antu ba Transnation Sacco nontu bwa utwaa miti 2000. Kwa hivyo, itubahakikishira kana itubahakikishira ntuku ya narua, miti yonthe twanda narua 2000, uti inya yumwe yukauma, twamimenyera, na inya bakenda utwongera ngiri ingi ithatu, we are ready, kana twi tayari kwanda miti, nikenda tu make sure mazingira yetu ya kubua. Tungependa kuwapongeza kwa kuchukua hatua hii ya kuhakikisha kwamba miche zinapandwa kwa maagizo wa rais katika shule zetu zote. Ya miti na itatusaidia sana kwa kutuletea mvua. And even the environment itself will be green. Ondia nawe Sibo Gideon Giti akwoja na mukana kiri aturi ati ukagitutema muti ati na baruga ya rwangi rwa mitu. Gutema miti ni process. No mwanka withire wina license, wi permit ya kuita miti kuma na kwa Kenya Forest. Na uria tukawata ati aita muti kiolela, ati na permit, u twamuyukiria atua iria ibatire. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, cukurune ya Mung'enti Primary, wandini ya Kanuni, Igembe South, kaunti ya Meru.